Maté, maté geutanyoe maté, kon udeb sabe sinoe di donya. Nyoe gampông donya teumpat singgahan, akhirat taulat nyang keukai bako. Udeb lam donya dang-dang thô reuôh, tamsé tapiôh yum kayèe raya. Hana jan tathèe nyawöng ka putôh, óh tinggai tuboh hana lé guna. Masa lam donya leumpah that tari, gincu bak bibi. Mungkin geutanyoe peugah meunoe, nyang keunong lôn tambah beutôi. Ya. Mungkin pasti han geubi peue balek. Sabab nyang teumiyueb nyoe taeu kan, Teungku nyang muslihat cit nyoe. Ya. Nyang bak lôn kira. Betul, betul. Ka memang jalan agama. Betul, betul. Hana salah lé. Maksud lôn sigoe teuk, lôn mohon bak mulia. Ya. Neujelaskan peue teuntang Muslim nyoe nyang kejadian leumeh hana bisa nyan tong seurang mungkin ureueng hana geupeu lé malam nyoe. Nyan tong, nyan ban lôn simak dari wali. Nyan ka ingin dak peue. Mungkin. Nyan ingin keu pakon nyan jak mé gampang gitu. Pasti na masa, pasti nyan. Nyan peue sang bak lôn hana lé. Nyan seurang tong. Jadi bah nyan teumpat dua. Oh. Nyan mantong bak lôn. Dan lôn, lam hasil kecil lôn ureueng nyoe dua, mungkin lôn na hubungan famili lôn meunan cit sang. Bak, kutulis meunoe, Medan ni deh. Mantap, oh, di Prasagi deh. Di pasti aneuk adek lôn nyang teumiyueb hana beutôi. Ya. Nyan di Aceh, saban jih lam cit. Saban lagèe meukarimong cit, cara geubeuet. Nyoe bak lôn nyang masalah teumiyueb, inong ideh mantong doa. Kamoe peugah segala lagi deh. Ideh na rumoh na numpu. Bang Bia ngon Kati, terang juga wali malam nyoe. Tiga tiep lagi mohon bak Bang Bia. Sebelum Datuk. Semalam kasus nyoe, apabila nyoe kasus hana, lôn peuet laporan. Malam nyoe, lôn telepon nyoe langsung bahwa nyoe hana titik temu. Kon hana cukup sabab jih, peue sabab jih hana dapat. Kon beungèh. Iji. Tanggung jawab. Panyang, panyang. Bukan, pendapat nyoe ka lôn peugah seolah-olah untuk meunoe, hana lôn sampaikan. Masalah ngeumiyueb nyoe hana saban jih, nyang lôn kutip di bentrok. Nyoe. Haba deungon teubuka. Nah, ilôn hana keuneuk peudeh, kan. Cuma ilôn, oh, peugah haba saja, nyang keunan. Meunyoe jeuet, ilôn puwoe peudeh singoh. Nyan hana ureueng buka malam nyoe. Nyoe, lôn ulang haba son. Wasiet jeuet, wasiet jeuet, wasiet jeuet. Hai bui, hai naseb. Dah sebagai wali. Bukan kawin. Jih lakèe Nabi Ibrahim. Bih. Ka teulanjur ya. Ka teulanjur, kadok. Ureueng dak kuh inoe dak kuh keudeh. Wah, sama hati. Hana peue-peue meudroe, beu tinggai sapeue dan lé ilôn. Sapeue dan tinggai kudo, tapi mungkin Bang peugah sama ilôn. Bang Mia nyang hana geulakèe meu'ah, mungkin kan lebih nyoe hana diterangkan. Mungkin nyoe ureueng nyoe. Mungkin na tim-tim nyang laén. Cuma hana peugah haba, tim peugah haba, hana mungkin kamoe ureueng tuha hana teudeungoe siapa pun nyang kana bak tanyoe Abu, Abi, nyang na tanyoe untuk teupeugah kan. Ya. Keamanan bak gampông. Ha, tentang sendiri untuk geuh. Ya. Ha, kalau sampaikan meunoe. Lôn mohon bak droeneuh bang, ya, beutôi-beutôi masalah hukum mungkin pinah keunoe pinah keudeh. Ya, betul. Kadang nyoe mungkin bang ya hana mengaku tentang lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Bak tanyoe jeuet peugah. Ya. Bak tim penyidik kadang nyan untuk jawaban jih. Nyang memang nyoe peuék keunan. Apapun cerita nyang hana teupeue, dak di luwa, dak di dalam, ya, lam uruk pih, wak teupeue mandum. Ya. Nyang hana ahli. Mungkin, nyoe silèe lôn sampaikan, leubeh lôn kureueng lakèe meu'ah, walaupun sikit, sikit. Hana gampông nyoe kamoe meujak keunoe masuk seunang jih. Niet nyang meunan aman. Ya. Perasaan batin hana tenang dong. Dak dong api nyoe keu Wahab, Wahab kan keu Wahab meukeue. Ureueng keuneuk. Ha, nyan lôn lakèe meu'ah teuka-teuka. Bacut, ilôn lakèe meu'ah karena dong aneuk miet mantong kan. Bak lôn simak bahasa tanyoe, kureueng tanggung jaweueb bak lôn deungoe. Karena geupeugah tanyoe, meuseumemang hana malam nyoe, geupeusingoh lom. Sedangkan daripada wali lôn deungoe saat nyoe, berarti ureueng nyoe peureulèe manyét malam nyoe sekalian keuneuk mè bak rumoh sakét, meunyoe hana keujelasan daripada Bang Mia. Nyan bak lôn deungoe saat nyoe. Nyoe dong aneuk miet kan. Jadi, bacut berarti tulông neupeugah Bang Mia, malam nyoe, meuseu malam nyoe neupeugah droeneuh berarti harus neutanggong jaweueb malam nyoe. Bèk neupeusingoh lé, meunyoe ka neupeusingoh, nyang taduek malam nyoe hana guna. Aku mau main. Ah, hana guna taduek malam nyoe. Malam nyoe tidak macam ureueng nyoe. Nyan. Hanjeuet lagèe nyan, harus neukheun lôn siap malam nyoe. Siap malam nyoe tu. Ah, lagèe nyan bahasa nyang taduek. Karena nyoe kan ureueng tuha nyang duek kan. Ha, lakèe meu'ah bak ureueng tuha mandum. Ilôn bèk prang. Ilôn hana beungèh. Ya, bacut nyang tujuan ureueng nyoe, nyan ka beutôi. Beutôi. Untuk jawab meunoe meudeh hana lé. Ya. Uroe nyoe bungkat buoh geudeh. Ya. Tapi uroe nyoe geutanyoe selaku ureueng tuha, beujeuet. Ka nyang meunan kan? Beujeuet bèk lé tabungkat, bèk lé tanya. Beutôi. Ka meunan tujuan bak cit tanyoe. Beutôi, beutôi. Doa inoe ngon ideh sama cit. Ka nyang meunan kan? Karena ka nyan salah bacut engkeu ka geubuet kamoe inoe. Ya. Tapi keunan salah bacut di Bang Mia, geubunoe hana geujithèe bak wali. Dan bapa geuchik bak ureueng droeneuh. Ka nyang meunan kan? Uroe nyoe tacok sikap saboh nyang göt, beujeuet. Nah, bèk lé tabungkar ureueng nyang ka lheueh ka musibah nyan. Jadi, ureueng nyoe wali antara Bang Mia, göt malam nyoe puta keusalahan, ya meunan? Nyang meunoe, oh, seukeulang tutup, ah. Seukeulang tutup. Mungkin hasil keukeuluwa droeneuh ka neuteupeue masalah nyoe. Mungkin lôn na cit, mungkin lôn ungkapkan, mungkin Bang Mia na cit, nyoe na cit. Peue akan teujadi. Nyang lôn lagèe meunoe. Mungkin inoe keuh leubeh kureueng lagèe. Lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.